السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала ираз долаш Даьла моттиг йойла хьо, шаккха дага дехке ваккхаш, Дала тӀехьа беркате йойла. Е гаргало яхаш хӀама дий хьона, Дала сигален ша вӀашагӀкхетта дий хьона, лаьттара сеца хьаяьлча. Мегаш са лерхӀам бе бац, са лоархӀаргьяц яхаш, са вазлаца хьахетта саг сайца Ӏанара хӀоттаргма вац, хьатийда саг сайца Ӏанара тедургма вац яхаш. АллахӀа дош денначул тӀехьагӀа мара гаргало лаьттара са яц. Дала из гаргало лелае а, вӀашта юкъе дий хьона дог безам совбаккха а, вайла деза а, бусалба долаш даха а, Дала иман, ислам, товфикъ лолда вайна. Дала дийша хӀама тӀехьа нийсдолда вайна. Дала тӀехьа беркате йолаш, уж хьачувоагӀаш кхалсаг а, акхар дагара хургйолаш, акхар мутӀахьа хургйолаш. Е хьайоалаяр а ший цӀен да хургволаш, къонах хургволаш, дӀабаха Дала насб лолба. Дала ираз долаш Даьла моттиг йойла. Са кхы рузкъа шуца дий хьона, гаргало даьхкад тхо. Ер воккхагӀа ва, акхар тайпан воккхагӀа ва, Къамбулат. Тамина табар де масни. Эксалта воӀ ва. Шуца дий хьона, кхы рузкъа гаргало даьхкад, ер ма шун йиша воӀ ва Герин яхаш, Даьла баьхачар. Цар йиша воӀ ва. Ер шуца гаргало ле яхаш, чӀоагӀа догӀа вар, са ноанахой ба яхаш дий хьона. Фу яхаш, гӀулакха фу да? Хоза гӀулакх да, гаргало ер яхар бегаш бац. Оаш деш гӀулакха дохк тохшан. Хадижат, Фатимат.